Yes o. Shey e don dey clear now? We don dey hear from July. Fuel 1 litre fit reach 700. Nigerians, una go dey there dey shout, dey play, dey play. Serious national matter wey concern us, una no put mouth. Today na Banky W, tomorrow na Davido. Una go put people wey get bald head. Na the one wey be Nigerians problem be that one. See, one of the biggest problem wey we get for this country, the truth be say, when person no get money, once e just call you say e broke, go send am 5,000. So people dey really dey feel say life easy, or you go send am 10,000. So a lot of people dey feel say life easy. E don reach when e be like say, when some kind person beg you money, you no give them. Make them understand say suffer really dey. E be like say na wetin go make people get sense. Now na IPMAN, the Petroleum Marketers Association, abi wetin, don dey talk now say from July, fuel per litre go reach 700 for some states. Yes na, we dey there dey shout. Abi? Make we no put mouth for serious issue wey we go fit take contribute to make sure say this country good. Shey dem dey talk since say subsidy na scam. So if subsidy na scam, how we wan come take do am now? Because dem dey increase price every time. Wetin the government need to now do now? Instead of people to dey ask question, dey put eye, dey put pressure for marketers, NNPC dey call them out, all the money wey dem dey say dem dey steal since with subsidy. Nigerians quiet. Hey, we buy fuel. Make una no worry o. We never see anything for this country. Make una dey shout, dey play. Now na, Gbajabiamila don come out. Dey tell us say the weight wey dey for Nigeria, say our own president say e need prayer, say the weight too much. Bros, make I tell you, eh? If to say na prayer na we really need, una for just bring pastor or imam from beginning. Make we just know say na him be our president. Make e just dey do the prayer. As we dey, we no even get strength to even pray again. Na who first chop belleful na him dey pray. Abeg, help us, eh? Tell bros, help us tell our daddy, help us tell our grandpa, eh? His Excellency President Bola Ahmed Tinubu, eh? He say he wan hit the ground running. Make we dey see. E no be prayer matter be this o. I say make I just talk. You understand? Then Nigerians, make una dey shout. We never see anything for this country. Fuel dey go 700 straight. No be play. No be play o. Okay.